Gorom pik. Nangli men chethan tha. Neli men Jiten Hanse. Tangte nangli lapuson pirthe amek kechechardunde, lapuson ma ke bihek pen ma, mate non the-o aporsi lason kelonglo nangli? Non the-o an, school dun ta pini class 2 lason dun longlang. Kosonsi nangli kelong cheng pini nangli yangsi lason ma mate kosonsi nangli chetheklong? Pini lason aphrang, pini lo bihek ako, lason hem along mek janglo, amat laso pini phelang along atiprin lason mek jangchoklo, amat mek solonglo. Amat mek solongloklo, kaprek kaprek adovai helo, amat chechar chedet hem ke. Tangte nang kachecharche lapuson ningkan ko-an bak dopo nangli mek kachecharche? Ningkan 25 mate 30 bak dopo bo. Ningkan 25, ningkan 30 angbong ke nangli lapusi klemdunbom, kosonsi choklemdunbomlo sai amo? Aphrang la pini ne chor chere ko ke bai atum alongsi dodun. Bai atum alongsi dodunlo, bahar daksi, hei atum bai atum alongsi, lasonsi, oso lana dunbomlo, hadaksi chedunbomlo, ma non chor cherelo, jatlo, ma ke non ke hemprek si dokok. Hemprek dokoklo, anparke lasonsi Arnam idea pidetlo, ma chongda thekthe, chiklo thekthe, pen hajira dun thekthe, ma lasi Arnam idea pilo, ma sangti si chuphurbom, lasi cholongbom. Tangte nanglitum la non hemprek det pen ko-an kesung kachetong katora do nangli ahin pen than pachini tha te. Lapulo ahut pine dorde phuphe dolo, ahut pente tangka poisa kave. Aphan te piri kave. Son dolo. La sorkar pen la mek kave atum aphan kapanong lapuson ta do seta nangli ahin pen longdunlo ma? Aphrang ke longdunlo, aphrang mira ra ke longdunlo, pen non aphen ke ningkan pho throk, ningkan kep bak dopo ho, kelongle. Aphrang ke sky si hini bata long aphrang apilo. Te la kelong long. Oh, lason pini longle junjun, longle junjun ma avedet, lason kechek dambomlo. Oh, mane chethap thedet, de. Chethap thedet, nangchethap thedet. Ante la-an ningkan 25 pusitame nangli lapusi rengbomlo. Chepadukbomsi rengbomlo lasi. Komatne nangliphan kethe keding atum pusitame lapuson nangkerap, lapuson chetheklonglo ma nangli ahin pen? Non mat ke avelang. To tangke non Karbi Anglong CM, Karbi Anglong arat sitame chinilo, alangli ning mepik, lapen dak ilitum local EM Prabhat Chandra Taro sitame alangli ta ning me-o lasi, nangli ahin pen la alanglitum aphan kopine kachiningri dun doji ma, kachiningri? Oh, nephan nangrap te pulo, ne la-an akesung keboi dolo seta, jok nangrap abang lang seta latum aphan nangrap te pusi chiningri dunlo. Nanglitum chepachordet pen ningkan ko-an bak dolo ne di? Ningkan 3 bak dolo. Oh, oh, oh. Nangli hem asor ke konat pen ne, share ne? La Boithalangso, sir. Tangte lason kosonsi phurkimo lo, kosonsi nanglitum kachetong kachechini lo la nangli chor pen abang ke? Aphrang son phone chingkilo. Amat ha Diphu pini padodunji pulo, amat ke lason phone chingkibom chingkibomlo, amat netum pini ning chehangdetlo. Non lapu alangli ko-an ne arta, nangli sopo? Nang sopo arta ko-an lo? La chiklo jon, ne chiklo jon thom, chiklo jon thom lo, chiklo jon phli pon non la tarik 13 ta theklong pipo. Ladak nanglitum non kedodun bom arong amen ke koson ne ha? Langchithing. Langchithing. Borgang Langchithing. Borgang Langchithing arong. Di, tang ladak kedodun pen ke kopine kesung katura lapuson ke ave bo non mat ke? Avelang non mat ke. Lasi nangli ahin pen sodak pen kachiningriji alamthe ako than chutha la. Pathe keding atum mate akehai atum la aphan asapso bak nangrap te pusi ne chiningdunlo. Pen ta kachiningri dolo ma? Ave ke avelang la, avelang.